Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 21 Julai 2026, Selasa. Tema: agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan: keluarga dan misi. Ayat inti: melalui engkau, semua kaum di bumi akan diberkati. Kejadian 12 ayat 3. Teks kita dalam beberapa cara mengingatkan saya kepada James Bond yang lain. Saudara lelakinya, Seth, menjadi salah seorang Adventist pertama yang menerima ajaran Adventist di California pada tahun 1872 melalui pelayanan J.N. Loughborough. Dengan memenuhi poketnya dengan banyak risalah, sasaran misi pertamanya ialah James, seorang petani di lembah tengah California. Menemui lelaki yang sedang membajak dengan pasukan 10 ekor keldai, dia tidak membuang masa untuk memulakan misinya. Dia bercakap tentang imannya yang baharu di ladang, menyambungnya di kandang, dan seterusnya hingga ke dalam rumah. Istri James, Sarah, seorang baptis yang taat, bertahan selama beberapa hari, sehinggalah kesabarannya habis. Akhirnya, selepas memberitahu Seth bahwa mereka menghargai kunjungannya, dia menyatakan bahwa jika dia tidak berhenti bercakap tentang hal Sabat itu, lebih baik dia beredar. Sarah, jawabnya, jika kamu boleh tunjukkan saya satu sahaja ayat dalam perjanjian baru yang menyatakan kita wajib memelihara hari pertama dalam minggu, saya tidak akan berkata apa-apa lagi. Itu mudah, jawab Sarah. Mereka meminta James menghentikan kerja membajaknya dan bersama-sama mencari ayat itu dalam perjanjian baru 4 hari kemudian. Mereka tiba di ayat terakhir dalam Wahyu, tetapi ayat yang dicari tetap tidak ditemui. Pagi Sabtu itu, James Bond keluar memberi makan dan memasang tali kuda pada keldainya, bersiap untuk membajak. Setelah kembali ke rumah, dia bersarapan, memimpin kebaktian keluarga, dan kembali ke kandang. Sekitar pukul 9 pagi, istrinya melihat bajak berdiri tanpa bergerak di tengah ladang. Bimbang suaminya ditimpa kecelakaan, dia bergegas keluar. Namun mendapati James sedang duduk di atas sebuah kotak, tekun membaca risalah tentang hari Sabat. Pada ketika itulah, kedua-duanya menjadi sahabat tarian. Kemudian, atas dorongan Ellen White, bapa kepada 11 orang anak ini menjadi seorang doktor perubatan. 5 daripada anak lelakinya menjadi pendeta, dan 7 daripada anak-anaknya menjadi misionari luar negeri. 2 daripada mereka, Frank Starbone dan Walter Guy Bond, menjadi perintis misi Adventist di Spanyol pada tahun 1903. Walter menyerahkan hidupnya di sana 11 tahun kemudian. Pada usia 35 tahun, dipercayai akibat diracun. Kedua-duanya mengalami kesusahan, seperti yang dialami oleh Rasul Paulus ketika mereka dilempari batu dan dihalau dengan paksa dari kampung-kampung. Saya mempunyai minat pribadi dengan kisah ini karena istri saya, Elizabeth atau Bunny Bond, ialah cucu kepada Frank dan cicit kepada James. Keluarga membawa pengaruh yang besar. Bagaimana anak-anak kita berhubung dengan Tuhan, gereja, dan pelayanan sebahagian besarnya dibentuk oleh para bapa dan ibu dalam iman. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.